so abiya ke so patani aphamu dulo yalo athado matale Israela asopa soyaraba sopa yaraba peta de si khoni ni matake tho sopa le yuda aphokho le so abiya sopa so abiya peta le wi Jerusalem apu pwe ni le the ni so abiya o mu ma thwe we di ta de ba le apa ma so pa se we do atha to do mataga le kisa ywa le so da wi a khu ni kisa ywa hi lo so abiya le menu de phle le di to akapa lo apho khwa le ke tho so pa le a lo di to ku du o ga so kle wi Jerusalem mi u de phle le so abiya do so ya raba abese ni ta menu o tho we le ta du ta ya Kopuleta duta ya uto a ho so abiya do atumule agisu basule abata khutho o bwega le luigloga so ya rabado atumule agisu basule abata khutho o bwega le khuglo so paso abiya le tho su kusemunu de ple alu le do ko tho su so ya rabado Israel photi de pha a o do siwe dogna ya tiki kisse samare so abiya siba so yara bale Israel agasa ywa matita olo le ag aklodo matale do apho ali de pha do hilo awethe bomule Israel apho khulo thulo yo so dawi phe bwa yuda pho bata ko wo kha o akha awethe ko putu tho su mata a o leta maso ago le ywa phe bwa luta ado de pha u tho kwe do yuda apwa knyo ko putu tho do tama ata do so yara ba do Israel khele di le ywa klokwi awethe phe bwa Israel pho khiwe le yuda amenya do ywa hi lokwi ole mituga asupu le so abiya siba so yara ba do bwa Israel pho le temi le thukmanu ta ba akho ta ba du ta do mituga le tege thumo pa phipu le ple akasa ywa tege phe so abiya peta asogato so yara ba to ni ba gada ki aso akomodi le nya ato no de blo le ba akho kisa ywa ma odi le ywa to odo thiwe so abiya phe awe peta ni aso akomodu tho do hi ni ama pwe ga le tisi lui ga so abiya tho pho apho khwa do apho mu pwe ga le apho khwa khisi khi ga do apho mu tisi khu ga so abiya tiwe do meta thoki le alo le apho khwa so asa so abiya agile aga de pha do ta le amawe khele ni bata kweno kwe kha ole limenu apule yuda asopa ta siso teso alipu